Гости, һаумыһығыҙ, хәйерле кис, хөрмәтле ҡунаҡтар, йыр моң һөйөүселәр. Ни кәйефтәрегеҙ? Хәл, кәйефтәрегеҙ нисек, яҡшымы? Яҡшы, әлбиттә, сөнки башҡаса мөмкин дә түгел. Был матур ял кисендә беҙ ысын башҡорт хазинаһына шаһит буласаҡбыҙ. Шулаймы? Давайте узнаем, сколько из нас, из зрителей, людей, которые знают, как по-русски переводится слово «хазина». Поаплодируйте, пожалуйста, если вы знаете значение этого слова. Отлично. Значит, работаем сегодня для образованной публики. Хазина на русский язык переводится как «сокровище». И действительно, это слово относится ко всему, что мы сегодня увидим. И к музыке, которая прозвучит с этой сцены, и к прекраснейшим исполнительницам, и, конечно же, к вам. Уважаемые гости, не забывайте, что вы тоже сокровища, настоящие ценители башкирской народной музыки. Итак, если мы готовы, встречайте. Этнопроект «Хазина». Әйткәндәй, әле генә һеҙ «Һуңғы ғаилә» спектакленән пролог тыңланығыҙ. Был әҫәрҙең композиторы Башҡортостандың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре Урал Мирас улы Иҙелбаев, әйткәндәй, композитор үҙе әле бөгөн менән был сәхнәдә. Хазина этно проектын сәхнәгә тәүге аҙымдары менән тәбрикләп килеүселәр араһында, залда булыусылар араһында шулай уҡ Башҡортостан дәүләт концерт залы директоры Вилдан Хәлидар улы Яруллин. Вилдан Хәлидар улы ҡыҙҙарҙы тәбрикләү һүҙҙәре менән килде. Әйҙәгеҙ, уны сәхнәгә ҡаршы алайыҡ. Рәхим итегеҙ, Вилдан Хәлидар улы. Хәйерле кис, ҡыҙҙар, хәйерле кис, хөрмәтле тамашасылар. Мин һеҙҙе бөгөн шулай өҫтә ултырыуығыҙға бик шатмын, бик ғорурмын. Өҫкә менеп тә тормайым, шатлыҡтан әйләнәмен. Я очень горд, что такая уникальная группа в нашем государственном концертном зале появилась. Наконец-то первое у них выступление. Я искренне вас поздравляю. Мы всячески будем вас поддерживать. Зефира Рашидовна молодец, Зефира Рашидовна она создала. Чтоб вам многие-многие года творческих успехов я желаю и высот. А вот эти цветы вам. Это тоже. Ҙур рәхмәт һеҙгә, Вилдан Хәлидар улы. Һеҙ әле генә урынлаштырған яланға тоғро ҡалып, мин дә аҫта ғына тороп һөйләһәм, бөтәгеҙгә лә күренә шикелле. Хөрмәтле дуҫтар, әйҙәгеҙ, Хазина төркөмө тип кенә түгел, ә исеме лә өндәшәйек беҙҙең ҡыҙҙарға, танышайыҡ беҙҙең төркөмдөң гүзәл ҡыҙҙары менән. Группа образовалась в начале 2020 года и является уникальным и единственным в своем роде коллективом. Благодаря интересному составу. В группе играют Курай Земфира Рашитова, вокал ҡубыҙ Зәлиә Нурлы, традиционный ҡылҡубыҙ Зәлиә Ғәниәтуллина, ҡылҡубыҙ Прима Наилә Биктимирова, домбыра Гөлназ Нафиқова. Күптәрегеҙ ошо урында һорарҙар, ниндәй уникаль яғы бар һуң был төркөмдөң? Шунда уҡ күҙгә салынырға тейеш, әлбиттә, һеҙ нисек уйлайһығыҙ? В чем уникальность нашего этнопроекта «Мирас», как вы считаете? Сибәр ҡыҙҙар. Уларҙың ҡыҙҙар булыуына әйткәндәй һуңғараҡ туҡталырбыҙ. Рәхмәт һеҙгә ошо теманы күтәргәнегеҙ өсөн. Әлегә иһә беҙ башҡа төрлө үҙенсәлек тураһында һүҙ ҡуйырҙабыҙ ҙа. Ул репертуарҙа. Был ҡыҙҙар, девушки, выбирают в репертуар редко звучащие национальные мелодии и песни, которые очень редко можно услышать на сцене. Одна из них исполнится далее. Һеҙҙең иғтибарығыҙға Муса бәйете. Musa, Дуҫтар, беренән бере сибәр, беренән бере гүзәл, Хазина этнопроекты ҡыҙҙары. Хәл кәйефтәрегеҙ нисек һеҙҙең? Яҡшы. Бары ла яҡшымы, бары ла килеп сығамы? Әйткәндәй, һеҙ белмәйһегеҙ, ә мин бит уларҙы сәхнә артынан да күрҙем. Сәхнәгә сығыр алдынан тулҡынландылар. Шуға күрә әйҙәгеҙ, йәнә бер тапҡыр уларҙы ҡеүәтләп алҡышлап алайыҡ. Бары яҡшы, бик матур булды, матур ултыраһығыҙ. Рәхмәт һеҙгә ижадығыҙ өсөн. Следующая композиция является очень знаковой для группы Хазина, ведь это произведение стало стартовой точкой нашего этнического проекта. Башкирская народная песня «Ҡуңыр буға». Ҡаршылап. Ысынлап та, башҡорт милли музыкаһы сәхнәһендә тиңе булмаған проект. Уның төп үҙенсәлеге тураһында беҙҙең иң иғтибарлы тамашасыларыбыҙ әйтеп тә өлгөрҙө. Ысынлап та, Хазина этно проекты тулыһынса ҡатын-ҡыҙҙарҙан ғына, гүзәл заттарҙан ғына торған ижади коллектив. Һәм был уның төп отошло яғы минеңсә, сөнки гүзәл заттар, ҡатын-ҡыҙҙар улар көйҙө, моңдо үҙенсә тоялар, үҙенсә һиҙәләр. Һеҙ килешәһегеҙме бының менән? Килешәһегеҙ, бик яҡшы. Минең менән фекерҙәш булған кешеләрҙе күреүе үҙе бер ҡыуаныс. Все-таки, действительно, женская подача, женское чутье башкирского народного фольклора очень чуткое, тонкое и глубокое. Девушки, сохраняя структуру мелодий, не разрушая, а бережно и с уважением добавляют в новые краски и дают ей новое звучание в 21 веке. Итак, у нас сегодня две премьеры. Во-первых, это знакомство с коллективом, и во-вторых, девушки уже презентуют синглы из первого альбома, релиз которого состоится уже в этом году. Мне кажется, это достойно внимания. В первый альбом группы «Хазина» войдут инструментальные и вокальные произведения. Впереди нас ждет очень много интересного. А пока давайте вспомним жанр протяжной башкирской музыки «Оҙон көй», который является визитной карточкой нашей республики. Нежная и лирическая песня «Һары ла сәс» в исполнении Залии Нурлы и Земфиры Рашидовой. Ҡаршы алығыҙ, «Һары ла сәс». Хазина этнопроектының концертын дауам итәбеҙ. В составе группы вы уже услышали древнейший инструмент қыл-қубыҙ. Инструмент магический, чарующий. Залия Ганиатуллина является основоположником исполнения башкирской музыки на қыл-қубызе и одной из немногих концертирующих музыкантов на этом инструменте в Башкортостане. Лауреат международных конкурсов, республиканских конкурсов, обладатель гран-при конкурса башкирских народных инструментов «Аманат», солистка ансамбля песни и танцы «Мирас», исполнительница со своей уникальной музыкальной философией. Для вас с башкирской народной мелодией «Уралом». Сейчас прозвучит еще одна редкая народная мелодия «Иш-пирде Каска». Дуэт Залии Ганиатуллиной и Залии Нурлы. Паршадым. Hey! В соответствии с характером жизни в древности у башкир широко были распространены сюжетные, изобразительные, программные пьесы для курая. И каждая из них сопровождалась, помимо того, что четкой мелодией, но еще и легендой, художественным текстом, который сам по себе является отдельным произведением искусства. В легенде, например, «Вороненок», или по-башкирски «Бала-Карга», рассказывается о том, как старый ворон вырастил в своем гнезде ребенка, который остался сиротой в годы войны и разорения и бед. Уважаемые друзья, я вам предлагаю, давайте представим себе сюжет этой легенды. Кто-то может закрыть глаза, кто-то может с открытыми глазами. Окунемся в мир древности и легенд вместе с группой «Хазина». Уважаемые друзья, а сейчас для вас прозвучит еще одно произведение заслуженного деятеля искусств Урала Мирасовича Едильбаева в качестве подарка от наших уважаемых девушек, маэстро, который сейчас находится в зале. По словам девушек, эта композиция сразу пришлась им по душе и пополнила репертуар группы. Настоящий полет души. Композиция «Торналар» Маршалова. Хазина этно-проекты. Беҙҙе торналар, тулы бейеклектәргә. Ысынлап та, бөгөн улар һеҙҙең алҡыштарға, һеҙҙең ҡеүәтләүҙәргә, һеҙҙең мына шундай ҡараштарығыҙға һәм иғтибарығыҙға лайыҡ. Сөнки бөгөн Хазина этно-проекты ҙур сәхнәлә тәүге ҙур аҙымын яһай тиһәм, яңылыш булмаймы, Зәлиә? Яңылышмаймы? Юҡ, яңылышмайбыҙ. Мин бер ҡасан яңылышмайым, Зәлиә. Нам итәбеҙ, действительно, как же на первом, на большом концерте без друзей и коллег по творчеству. Встречайте гостя нашего вечера. Сегодня он исполнит вместе с нашими солистками очередную композицию. Итак, очаровательные солистки этнопроекта «Хазина» Залия Ганятуллина, Залия Нурлы и гость вечера, заслуженный артист Республики Башкортостан Марсель Котоев. Хан. Концерт барышында Хазина этно-проектының төп серен аңланым. Һеҙ аңланығыҙмы? Миңә ҡалһа, төп сере шунда, уларҙы ҡарау ҙа, тыңлауы ла кинәнес, айырыуса ир-егеттәргә. Шулаймы, килешәһегеҙме? Дауам итәбеҙ. На сцене еще один тандем солисток проекта, легкий и нежный, как само произведение, которое сейчас прозвучит. Сайҡалалар кәмәләр. Ҡубыҙҙа, ҡылҡубыҙҙа Наиля Биктимирова, домбыра Гөлназ Нафиҡова, студентка второго курса Уфимского государственного института искусств имени Загира Исмагилова, лауреат республиканских и региональных конкурсов. Ҡаршы алығыҙ. Сәскәләргә күмәбеҙ ҡыҙҙарҙы. Һәм дөрөҫ эшләйбеҙ тип уйлап торам. Наилә әле беҙҙең менән хушлашмай шулай бит, Наилә. Ул бына Биктимерова Наиләгә ҡарап торам да, ҡыл ҡубыҙ уның өсөн яралған, ул үҙе ҡыл ҡубыҙ өсөн яралған тиерһең. Был инструментҡа яңы фамилияңа тоғролоҡ һаҡлаған кеүек, тоғролоҡ һаҡларға яҙһын һиңә, Наилә. Такая разная, она сама похожа, кстати, на кубыз, да? Такая разная, внешне очень милая и обаятельная, а сама как крепкая, как струны этого инструмента. Давайте послушаем премьеру обработки башкирской народной мелодии «Димлә ҡыҙҙың сибәре» в исполнении Наили Биктимеровой. Этнопроектында ҡатнашҡан, үҙенең ижадын был этнопроектҡа бүләк иткән ҡыҙҙар менән берәмләп танышыуҙы дауам итәбеҙ. Һәм сиратта беҙгә Зәлиә Нурлы менән яҡындан танышырға ваҡыт килеп етте лә инде. Күптәр уны былай да соло башҡарыусы булараҡ беләлер инде. Зәлиә Нурлы — солистка ансамбля песни и танца «Мирас», обладатель гран-при республиканского конкурса «Ирәндек моңдары», лауреат международного конкурса «Урал моңо» и еще множество различных фестивалей. Она большой искатель редких нотаций и народных мелодий, крепко любящий Башкортостан и его фольклор. Встречайте на сцене Зәлиә Нурлы, Салаватҡа дан йыры. Рәхмәт, Зәлиә. Ә беҙ дауам итәбеҙ. Хазина этнопроекты ҡыҙҙары менән берәмләп танышыуҙа. Еще одна из жемчужин и руководитель этнопроекта кураистка Земфира Рашитова. Земфираның интернетта киң таралған видео яҙмаларын һеҙ ҙә күргәнһегеҙҙер. Благодаря Земфире стали популярными в интернете ролики, где она исполняет различные мелодии на курае на башне Бурдж-Халифа в Дубае, на Великой Китайской стене, на вулканах Камчатки и даже верхом на слоне в Таиланде. Земфиру можно назвать поистине смелой девушкой, ведь она стала первой кураисткой, которая вышла на сцену и в свои годы уже успела сыграть во многих странах мира с этим инструментом. Идейная и энергичная. Лауреат музыкальных конкурсов и фестивалей. Солистка Государственного концертного зала «Башкортостан». Для вас с улетной, как она сама говорит, сольной композицией «Шахтау» на сцене Земфира Рашидова. Земфира, һиңә тағы ла бер егет сәскә бүләге биргән теләйем. Басма зинһар өсөн. Егеттең йөрәген өҙмә инде ул хәтле. Уҡыусығыҙмы? Хатта булмай икән дә Земфира, алҡышла. Ысынлап та бына бер ҡараһаң, талғын ғына көйләр уйнамай икән ул ҡыҙҙар. Сәхнәлә тороп бейеүгә лә әүәҫ. Хөрмәтле дуҫтар, һеҙ ҙә әгәр йөрәгегеҙ таша икән, кәйефегеҙ көр икән, оялмағыҙ, тартынмағыҙ, сәбәкәйләп ултырһағыҙ ҙа була, урында бейеп алһағыҙ ҙа була, Земфира кеүек унан дәрестәр алырға була бейеү оҫталығынан. Ә беҙ дауам итәбеҙ. Не сбавляем обороты и держим энергичный настрой. Не стесняйтесь хлопать, как мы сказали уже. Земфира Рашитова, Гульназ Нафикова и Наиля Бектимирова. Обработка башкирской народной мелодии «Ҡырҡты кәкүге». Гөлназ Нафикова һәм Наиля Биктимерова. Да, действительно, в такой неожиданно яркой пламенной обработке попадают народные мелодии в репертуар группы «Хазина». А что будет дальше? Ого-го, что будет дальше? Дөрөҫөн әйткәндә, ҡыҙҙар сираттағы композицияны башҡарыуын түҙемһеҙләнеп көттөләр. Концерт башынан уҡ ҡасан ошо йыр була икән, ҡасан ошо моң була икән тип көттөләр. Дөрөҫ әйтәмме мин? Был һеҙҙең яратҡан йырығыҙ шикелле, сөнки репетицияла уларҙың был көйҙө уйнағанын күреп шаҡ ҡаттым. Хөрмәтле дуҫтар, һеҙҙең арағыҙҙа блогерҙар бар икән, әйе, дөрөҫ, камераларығыҙҙы әҙерләгеҙ, әле үк яҙҙыра башлаһағыҙ ҙа була, миллионлап лайк йыйырһығыҙ. Әҙер булһағыҙ, ҡыҙҙар. Һеҙҙең алдығыҙҙа «Хазина» этнопроекты «Ҡара тавыҡ». Хазина этнопроекта Зульфира Рашитова, Залия Нурлы, Залия Ганиятуллина, Наиля Биктимерова һәм Гөлназ Нафикова. Бына шулай. Ҡара тавыҡты ла ошолай ҙа йырларға була икән. Был ҡыҙҙар булмаһа белмәҫ инек тә. Шулаймы? Килешәһегеҙме? Ә был әле концерттың аҙағынан түгел хатта. Тағы ла ниҙәр әҙерләгәндәре өсөн ҡыҙҙар хәҙер белербеҙ. Сәскәләргә саҡ ҡына күңелһендәр ҙә. Был осраҡта барыһы ла урында шикелле: ҡыҙҙар, сәскәләр һәм дәртле йыр-моңдар. Беҙ артабан дауам итәбеҙ. Обработка еще одной башкирской песни «Юҡҡа үргәнәйем» точно не заставит вас скучать, дорогие друзья. Аплодируйте так же, как аплодировали сейчас. На сцене этногруппа «Хазина». Этнопроекта. Башҡорт милли музыка эсәкләрендә яңы баҫылған садовлиндыҡ. Гүзәлдәрҙең иң моңлолары һәм моңлоларҙың иң гүзәлдәре. Хазина! Әйҙәгеҙ, хөрмәтле дуҫтар, йәнә бер тапҡыр танышып үтәйек. Был төркөм менән Хурай Земфира Рашитова. Вокал, ҡумыҙ, Зәлиә Нурлы. Кубыз традиционный Залия Ганиятуллина. Кубыз Прима Наиля Бектимерова. Думбра Гульназ Хабитова. Уважаемые дорогие зрители, спасибо вам большое, что разделили праздник и рождение этногруппы «Хазина» вместе с нами. Это только начало. Желаю этому проекту самых классных побед, интересных выступлений и гастролей, вдохновения творить и продвигать наш уникальный башкирский фольклор по всему миру. И, конечно же, Татар, ждем альбом с нетерпением.